control det titi. Ador pavepo, ador pedopo ahut pen aning kehang ateng ilitum aphan nangpaluksanpo. Adung kapedamji aphan, poisa alanglitum adung apo kachoram damji nangke, kachoram, kapachoram thuji aphan. Laso akam halatum klempo. Lasi Chamber of Commerce ta ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills aphan, la-anchot ta kali, North East tribal atum kedo-an atum ke Chamber of Commerce selamdetpo pusi nelitum kachingvai tangduk labang ke. Chamber of Commerce pen kaita ador kave pu ke pachethang longledetpo. Ador kedo pensi papejor long-etpo. Lapen ke longle itum kheti klemji pulo dei. Itum pulo sok kiti ke, hapu ke amatsi kheti ajo ta kove-e varet. Amat non abang sang helo bo ador keso thunai. Lahelo. Anke kove le chon nang komarli pume ma. Di, heno lake. Lasi sok abang ke tikipik nangji chethan aling seta lake. Lasi sok kapatikiji aphan, kapatikipikpikji aphan land use policy nelitum klembekpo. Land use policy pu ke kopuson alongle si kopuson ke-en nangji ma pu alo, aron itum selamdetpo. Bisar alam non ilitum Phonglangso aroi kengkeng lapen Deigrung alangroi kengkeng longle akejoi dopik ke di, hidi keklem me adim di. Seta hidi ave ke di. Khanari kedam adung anta, alanglitum arong kedam adung anta aklam saisi lapen lang ta do seta kheti klemno. La kapemesenji aphan, kheti kapeklem kapemesenji aphan land use policy nelitum ke klembekpo. Non rong, la Phonglangso aroi, Phonglangso aroi pule